Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Manusia yang kupuja Nabiullah Muhammad, manusia yang kupuja Nabiullah Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Manusia paling mulia, Allah bersolawat padanya. Hari Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal, ketika tahun gajah, alam semesta bergetar menyambut kelahirannya.
Alam semesta